Et enim sederunt principes, et adversum me loquebantur, et iniqui persecuti sunt me. Adiuva me, Domine, Deus meus, quia servus tuus exercebatur in tuis iustificationibus. Beati immaculati in via, qui ambulant in lege Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Et enim sederunt principes, et adversum me loquebantur, et iniqui persecuti sunt me. Adiuva me, Domine, Deus meus, quia servus tuus exercebatur in tuis iustificationibus.